Karbi hamphang asong atum kethurpak ajoine ningkan 20 ningkan 30 kachingbotang Karbi alongle puthot kachelongthuji aphan kengkam isi kachejor. Daldali Monsing Timung Community Hall along Mann Ki Baat ajaime kedengpon. KSA Hamren District Committee pen West Karbi Anglong ADC arideng pinpur alo pajerdam. KKCA mahang kethek arani katalon ponji aphan kachesik lapen krungsai amei kepaman ponji aphan kachesik pon. Karbi hamphang asong atum kethurpak ajoine ningkan 20 ningkan 30 kachingbotang Karbi alongle puthot kachelongthuji aphan kengkam isi kachejor. Methang Karbi alongle phelang keche kebe arideng pen pajok nangji pu Litsong Rongphar, KATSSA, KSYC, KSA lapen prekjam Karbi hamphang asong atum konat adim si Karbi alongle phelang angtan pen kevang kebe keche atum kacherai pidet adim arjiding ploi pen ase angtong kachebidundun asonthotsi pini Paipai niphai 31 arni lethot ta Phuloni Uttar Borbil angkang Rengreng Jheroni Nangtu along karlitang Tuleswar Teron chiri 7 meyadi patta Dolar alongle keche kebe atum aron ripin pen cherai pidet pu abirta longsi prekjam Karbi hamphang asong chepengsi methang Karbi alongle chelong nangji pusi adim nanghumri dunlo. Bangso adim mate alongle along kethek ponlong ke chiri 7 alongle along keche kebe aso atum cherai pithipsi hemrit chepangcho pon amohorsi thek ponlonglo. Sonthotsi penang an alongle aron re pen kedo keche kebe aso atum tangka poisa pen Karbi akhei ke luvok pu avarsai cho-ensi Phuloni Revenue Circle Mandal SK atum aphan tangka lakh 1 2 pen alo pisi penang an alongle cherai ponbomsi nangbat bomlo. Pinpur dame kedamtang ningkan 10 aphrang ke Tarabasa, Hanboka lapen Borbil angkang alongle lake sai chotiki alongle saide. Bonta non ningkan 10 aphi thu abang penang an Borbil chot kali, Rengreng Jheroni Block 1, Block 2 anta nangpangtanglo. Lasi lapuson tangka lakh 1 2 pen kachelar along lang chari dunde pulote non kevangjilang ke Tarabasa lapen Hanboka arong ke keche kebe aso arong nangkemanji angring thetan lapen derdelo. Sonsi pini bangso asaikam mate land demarcation along non ove mi Phuloni Revenue Circle Mandal Rangmukrang Bey lapen SK Longki Rongpi atum cherap cheto dunsi longle ko-an doma pu lakha ponlongsi karlitang Tuleswar Teron alongle puthot kachelongthuji aphan kengkam isi chejor ponlonglo pusi nelitum apherangke athengno nangningjedun. Tangte angton alam kachiniji aphan alanglitum alam penle arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Puthotlo, non ilitum penang an langlo dak la PGR lapen VGR angkangpi eviction keklem nangji puke chehang hangkonglo. Mentune High Power Committee aphan koipo, mentune High Court aphan koipo, mentune ke la klembang atum angbong chekoipo, mentune alo ave pu koipo, hala puson lok se parting res theklonglo. Ta halaso PGR VGR pen anparta me dak Uttar Borbil lapen dak Howraghat along jasemet Howraghat along abangke penang an Karbi atum alongle abang la non het tame alangtum nangpaklanglo. chuning het jong tame longle abangke duplicate lapuson isi longle patta abangke Phuloni circle pen isi ka-issue hala abang do. Hala abangke itum kechengsi abangke ingsaipo, kopi apotsi kipima longle patta longle ahemphu dolor alongle longle kosonsi pini keche aphan abang longle patta abang pidet ma. Komat amondol ma, komat ARA ma, ARO ma, lapen komat a-SK ma, hala abangke itum ke sodak pen abangke ingsai pinrem lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM akehai atum lapen jasemet pet alanglitum ta council kachari atum lapen la do-an atum same alang laso along abangke sodak pen alanglitum pin ingsai nangji lapen la abangke alanglitum ingsai peme nangji. Kalite mononphit mononphit atum ta laso abang abangke manbompo lapen non halaso abang kachingsai thekthe ajoine abangsi pini abangke ongdung akeche atum abang itum ke loi pak do pu kaita nangche-otlok. La loi pak do pu nangche-otlok abang ajakong komat kopi ke. Netum along loi chet do, netum ke revenue pibom, netum along patta do do pu. Apatta alongle ahemphu dokok tame laso abang kaningje ajakong komat kopi ke SK, ARO lapen mondol atum labangso komat amondol, komat ARO ma halaso abangke non la longle phelang along ke dak ke party alam ta ave, song alam ta ave, dhorom alam ta ave, elongle along along abangke lapuson bidi langno keklem haladak abangke iri tong chirung pone, kapatherak tong patherak pone, kabisar tong bisar pone, ahem tong chekom pone, hala abangke non Karbi atum abangke la abangke itum abangke non kachidiyaji apor halaso abang jasemet kali. Lapen jasemet pet abangke non ladak tame keche ahem lo dak, Bengali ahem lo ladak abangke, edon Karbi ahem alongle, Teron ahem alongle ladak abangke alanglitum abang cherai bor-idetlo ladak abang dak. Chiri 15 ladak abang longle cherai bor-idetlo. Ta ladak chedanbom, chedanbom, chedanbom ta non anta ladak abangke chokchedetlo. Ladak akeche atum ta papun ta longle, mondol SK atum le vang ta papun alongle, palang ta longle, ladak angton hemkom hemrai ta longle kipun kelang lahai abang ta avarsai pipe dak thurpak lapusonsi mandet ti pu lasi pini ladak. Ilun apor chiben sedak vanglo pen Uttar Borbil angkang arlo. Rong ko-ansi aron ri pen kedo ma, rong ko-ansi kechokche kedo ma, halaso abangsi ilitum ahin pen abangke pini nangkehumri an vanglo ladak. Pini ladak abang la VGR angkangpi along, lasi pini ladak lethot tame laso longle abangsi pini pun tekanglo. Alanglitum aphan ingsamjin pensi pulo, kachebong kacharvo kali, nangtum alongle pu kali pu chechini lorpon nangtum aphan dak pen thurnoi damnoi, kali pulo tangte suluk sodak tame dokokpo abangsi alanglitum aphan abangke klardak pen abang pachini ponlo, hala abanglo jasemet pen abangke. ইয়াত উত্তৰ বৰবিল অৰ্থাৎ হাওৰাঘাট এলেকাত ইয়াত বহুতখিনি কাৰ্বিসকলৰ মাটি আছে, য'ত নেকি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰি ৰখা আছে বা অবৈধভাৱে বসবাস কৰি ৰখা আছে। তেনে ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকৰ এটা তেৰণ ঘৰৰ এজন তেৰণ পৰিয়ালৰ এটা মাটি হয়, ইয়াত আপোনাৰ 15-16 বিঘা মাটি আছে, সেইখিনি মাটি দখল কৰি ৰখা বুলি এটা খবৰ পাইছোঁ। আৰু সেইটো পৰিষদৰ পৰা, land and revenue department আৰু ফৰেষ্ট চাৰ্কলৰ পৰা তেওঁলোকে আজি গোটেইখিনি সিদ্ধান্ত লৈ পেলাই গোটেই জোখা মেলা গোটেইখিনি আজি কৰিলে। আৰু সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যাতে আমি স্পষ্টকৈ আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, সেইটো জাতিৰ ভিতৰত বা জাতিৰ মাজত সংঘাত হোৱা আমি সেইটোও নিবিচাৰোঁ। আজি বেংগলীৰ মাজত বা বিহাৰীৰ মাজত বা কাৰ্বিৰ মাজত বা সেইখিনিত আমি এটা সংঘাত বা এটা বিশৃংখলতা হোৱা আমি সেইটো নিবিচাৰোঁ। কিন্তু যাতে যিমানখিনি উত্তৰ বৰবিল হাওৰাঘাট এলেকাত যিমানখিনি অবৈধভাৱে দখল কৰিছে, কাৰ্বিসকলৰ মাটি জানি বুজি দখল কৰি ৰখা আছে, কাৰ্বিসকলৰ মাটিৰ ওপৰত জোৰ জবৰদস্তি টকা খুৱাই মেলি পেলাই জোৰ জবৰদস্তি মানে পট্টাখিনি বনাই দিয়া হৈছে, যাতে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যাতে নিজেই বিবেচনা কৰি পেলাই, সেই বেংগলী হওক বা বেৰোৱাল যিমানখিনি জাতি নহওক কিয়, নিজেই সেইখিনি ক্ষেত্ৰত বিবেচনা কৰি পেলাই যাতে সেইখিনি মাটিখিনি এৰি দিয়ে। আৰু আমি বৃহত্তৰ যিমানখিনি হাওৰাঘাট এলেকা আছে, আমি প্ৰত্যেকটো ঘৰ, প্ৰত্যেকটো এলেকা, প্ৰত্যেকটো ঠাইত, প্ৰত্যেকটো স্থানত আমি সেইটো চোৱা মেলা আমি কৰি আছোঁ। আৰু আমি কেইদিনমানৰ পূৰ্বে আমি সেই গোটেইখিনি তথ্যটো আমি গোটেইখিনি আমি ওলাই মেলি পেলাই আমি সেইখিনি গোটেইখিনি আমি চোৱা চিতা আমি কৰি পেলাই আমি চৰকাৰে যাতে এটা সিদ্ধান্ত লয়, আমি ইয়াৰ কাৰণে আমি এতিয়া আগবাঢ়ি গৈ আছোঁ। যাতে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি অনা অসমীয়া, যিমানখিনি বেংগলী, বিহাৰী, বহিৰাগত লোক যিমানখিনি আছে, যাতে সেইখিনি কথা তেওঁলোকে স্পষ্টকৈ নিজেই বুজি পায় আৰু নিজেই বিবেচনা আৰু বিশ্লেষণ কৰি পেলাই যাতে মাটিখিনি যিমানখিনি তেওঁলোকে দখল কৰিছে, যিমানখিনি মাটিখিনি তেওঁলোকে লৈছে, সেইখিনি মাটি যাতে কাৰ্বি আংলঙক উভতাই দিয়ে, সেইটো লৈ পেলাই আমাৰ পৰা এটা সকীয়াই দিছোঁ বা আহ্বান দিছোঁ আৰু এটা অনুৰোধটো জনাইছোঁ আমাৰ ফালৰ পৰা। Choklo, lapu-an chok. আমাৰ যোনটো জেনুৱেন, আমাৰ পাট্টাত নাই। Labangso alongle phelang, Karbi atum alongle phelang kebe keche aso atum nangcherai pi atiti lapen aron re pen latum dothip titi pu. Aphong aphong lo labangso alam lapen labangso alongle phelang aphan kachesong lapen kachirap kachitodun. Lasi pini lethot sitame ladak Uttar Borbil along lo, Rengreng Jharni, dak ke number 2 along, ladak Bangla LP School, mate ME School, lapen High School pulo, alanglitum athan ateng ke. Lasi labangso school aphan alongle aphan adonate kipi tekang abangke Tuleshwar Teron. Alangli ke karlitang lo, alangli abangke arnam arni mantang lo. Seta labangso alongle pini, ladak adim aklong nelitum karjap pen rat aphan kepachini, rat aphan kepeklang, rat aphan labangso alongle phelang Karbi atum akachesong, Karbi atum akachirap kachitu nangji pu pini itum akeng ladak karjap pen rat aphan kepachini kepatheklong adim lahelo. Pini alangliphan ke-o tekang, Sangpi Junali Kropi lapen alangli somar atum dolang, alanglitum aporial dolang, alanglitum hem isi dolang. Lapotsi alangli hupo lapen alangli chor atum kiri pitikang kethik pitikang alongle lo. Ladak Uttar Borbil, under Phuloni circle, revenue circle, labangso Rengreng Jharni number 2 along longle abangke kadokave pen alangtum chiri throksi ra ko-an alosa ne dolo, seta chiri hini apharman abangke ladak school aphan si alangtum ning keme pen alangtum dan pitikanglo, lapen alangtum donate lo. Lapen ahin ke dolang ke ahemphu atum si chelong nangji apotlo. Seta ladak ningkan 10 lapen ningkan 20 bak dolo. Alanglitum la ingsamjin pen netum alongle lo tipo alanglitum kachesong, laso alongle long nangji pu alangtum ka labangso kachesong ba kachehang. Sitame alanglitum aphan lapusonsi Mondol SK 11 tame alanglitum abangke pepun longle, alongle dak adim aklong kevang pen alangtum aphan plung dun pun titi. Lapuson alam nelitum along nangle si nelitum tame aron pen labangso revenue circle, dak Phuloni revenue circle atum aphan ta lo pidunlo lapen council aphan ta pachinilo lapen anparta hala alongle hemphu vek atum aphan ta chipulo je aron ateng pen nanglitum ta officially abangke nangchemu bomnon pu pen pini abangke labangso alongle officially aron pen pini ke Phuloni revenue circle Mondol SK atum vangsi pini abangke labangso alongle Jitu Teron hem asor atum aphan arideng kehodaiji aphan pini abangke land demarcation, pini abangke labangso alongle punlo. Lapusi lapuson akachesong along abangke ladak Uttar Borbil along penang an a-Karbi atum alongle phelang do. Sitame apatta abang chot kre amat adim aklong abangke bangke pe keche aso atum si Bengali akhei atum si chirai pithip lapu. Apatta ta avelo, thangta avelo, sitame alangtum jakong horang pen alangtum ke chirai pithip, do pithip titi. Lapuson ahut labangso alongle phelang akachesong, PGR VGR alongle tame bang akhei nangchirai pithip lapen anparta Karbi atum arideng media patta chi-otlor chi-otlor ta bang akhei nangchirai pidet labangso akachesong along pini lethot sitame nelitum kengkam chiordunsi methang Karbi atum longle phelang long nangji pu pini ladak sitame isi kengkam isi an ke nangchiorlo. Jitu ningkan 20 lapen ningkan 30 kangbuchok alongle sitame pini puthot Teron hem alongle abangke kachelongji aphan kengkam isi an abangke nelitum nangchior longlo. Lake pini nelitum song atum keklem kedam akangtang lapu kali. Lake ilitum solangdo Karbi arat lapen song do-an, hamphang do-an, lapen political party along a-Karbi leader do-an sitame isi ning isi lapen officer atum, circle officer atum ta lapen council, EM donon, CM punon, MP non, MLA non, methang Karbi akhei aphan akacherap ajakong lo pu abangsi pini nelitum solangdo arat aphan jitu labangso abirta pachini kangtung abangke. Lasi ladak abangke nonke ilitum labangso Karbi Anglong, Karbi Anglong East West Karbi Anglong ta kai nelitum puverlo, Karbi do-an itum ning isi sinang. Nang. Labangso aron ke ilitum aphan tokpi jitu Indian Constitution along, Sixth Schedule Constitution along, lapen longle phelang aron jitu Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 under Chapter 10, Tribal Belt and Blocks along, jitu ilitum aphan section 162 pen ilitum aphan 165 an itum A, B, C, D, 5 an ilitum aphan labangso nangketokpi a-section tin along. Itum, ilitum patta dolor dolor sitame haladak bang akhei nangchirai pidet aron re pen kachiraidet atum aphan ke hadak ke a-section masi do, halatum aphan evict un harli phit nangji pu alam do. Labangso aron ateng kelang pensi pini nelitum abangke kengkam kachiordun, pini bang akhei aphan pule nelitum labangso aron re pin pen le nelitum labangso alongle phelang nelitum elong nangji bang alongle phelang le kithi kali. Pini nelitum labangso Teron hem alongle pini nelitum karjap pen rat aphan kethan kapachini lake Karbi atum alongle vek lake ilitum media patta non an tame alanglitum ke revenue circle along medu, amedu pibom, medu dengbomlo, medu pibomlo pulo tangte Karbi atum arideng si media patta do. Bonta si ningduk alam. Bang akhei atum dopithip ajoine pini labangso Karbi atum kachingrum pen karjap pidun nangkok abangke. Sitame ning arong don atum. Nelitum thekthedet sitame bihek sitame nelitum khei lapen longri aphan ke arjapdunji. Khei lapen longri aphan ke ipran imui sitame nelitum aphrang anatsi kengkam chiorji pu abangke. Nelitum aning angthin halabangsi akachihodai do. Lasi nelitum Labangso longle phelang kachesong along abangke ilitum abangke, hei, ba ilitum Karbi atum an abangke isipet lo nangpo abang. Lasi pini ladak Teron hem alongle kelong chot lapu kali. East West Karbi Anglong alongle ke bang akhei si nangcheraipi, ke bapo bang nangcheraipi an ke Karbi atum alongle phelang chelong nangji. Ko abangsi neli solangdo Karbi arat aphan kacherap kacheto, ning isivet, ingthin isivet, iklei vet kedoji aphansi neli dak Teron hem alongle pini ladak land demarcation. Mate pini nelitum dak Uttar Borbil ahavar arlo nanglut chok. Ladak Bengali akhei si onglo, labangso non nelitum along aphi do tame alangtum si alangtum nangthipdun chailo, labangso alongle phelang alam nangkachethan nangkachethidun. Seta nelitum lahai langle, aron si puji. Aron pensi nelitum hangji, aron pensi chedanji. Lapen nelitum aphan nangkerapdunji, aron kelang abang. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council do. Ilitum Land and Revenue a department do. Land and Revenue a EM do. Land and Revenue a chairman atum do. Land and Revenue officer atum do. Circle, police circle officer atum labangso alam ingkrung ingsai si aron komatsi kechok kechokche laso atengsi damji. Lapen labangso aron along nelitum ketheklong abangke Karbi atum si, Karbi arideng si medi patta do, lasi kelongji a right dopo abang pini itum asi angtong kachepi abangke. Lasi solangdo Karbi arat sitame mek prang-un, ilitum ning isipet, ingthin isipet pen labangso longri phelang itum kachelongji abangke apor do-an ilitum bor-ilo nang, chesonglo nang pu abangsi. So dak pen neli solangdo Karbi arat aphan choningri ponlo. Lalo, isi penang, la Teron hem chot kalilo he. Dak nelitum kedamtang aningkan ko-an ne pen dak ke rong masi. Lasi lapuson la Teron hem alongle asonthot penang an kechiri tum kacherai pithip lasonsi ke-onglo. Halatum aphan nangtum pilo. Labangso pachini bai ilitum dak ke council, Autonomous Council lo, lapen Sixth Schedule aron lo, lapen Assam Land Act, Land and Revenue Regulation Act aron ateng pen 1886 under chapter 10. Labangso aron abangke ilitum lang nangpo ladak ke hala ingram ai aling lapen bang akhei nangdothip pu abang hala le itum bang dothip lo le lale kelang nangji kali. Ladak abangke ilitum Land and Revenue Department do. Dak ke Phuloni Circle lo. Phuloni Circle along ilitum record langsi. Komatlo ahemphu. Komatlo ahemphu. Ladak ke ha, non tame latum ke bang Bangladesh pen kevang, West Bengal pen kevang atum si nangdothip mati dak ke. Lasi penang an dak along Karbi atum jitu la, penang along dikit chelong pon pedok pelang. Lasi penang an atum abangke la jakong kave pen tame dojoi, mane ingsamri asonsi penang an do, lasi la hala ingsamri Karbi atum abangke. Mesen alam lo. Mesen alam lo, don atum, nelitum thekthe sitame, jitu Karbi atum methang alongle kechelong nangji pu aning kehang. Methang longle phelang nanglitum, methang methang Karbi la Uttar Borbil arlo sitame nanglitum patta dolor, kagos dolor, record dolor tame nanglitum chelongledet pute thekthe pu sitame nelitum abangke karjapdunji ning hanglo, nanglitum jongsi akerap, Karbi atum akerap kachitu nangji pu aning kehang akamatha do pulote nelitum thek-o lapu alam kali, sitame nelitum halatum aphan pini ladak Uttar Borbil along Teron hem alongle, Tulisor Teron alongle, alangli chor atum aphan kerapdun son thakthak lapen chiklo jonjon ni aphrang ilitum non tame akehai Ganesh Teron, alangli longle sitame hadak bang akhei atum cherai pithip, haladak akachesong pen alangli tame alongle chelonglo. Lapuson thakthak a-Karbi atum ladak longle phelang kachelongji aning kehang atum do, cherap kachituji aphan aning hang pulote nelitum ke kaike sitame kacherapji aphansi itum ke kachesik ding do. Sitame ahemphu atum aning hang nangji, a-Karbi atum mek prang nangji. Athe nelitum nangchoi chesong pipo, nelitum thek-o lapu, nelitum a-contract system bang aphan labangke nelitum abangke pu thekthe. Seta amethang methang ahemphu atum longle hemphu atum jongsi chelong nangji aning hang, Karbi an cherap chitu si nangpo aning kamatha kachiningri do pute nelitum tame labangso kengkam kecherai aphan ke kaike ta kachesik ding si dolo nelitum abangke. Lahelo nelitum ahin pen kepu thekji abang. Laso avedet lo. Hala latum school ta hanglo. School apharman sitame kejoi pen halaso pilo, donation pilo, 2 bigha. Non ta allotment do, sar atum lo. Ke laso aphi abangke latum hala school penang pusi non bangchet, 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 man ke non ma bedong phot helo. La nanglitum alongle along ansi don phot rok dokok lo. Lasi non abangke la neli ta longle chelong nangphan ke bang. Latum abangke patta do. Koson pensi patta kelong lok lo? Latum abang ke patta do pulo arnisi hearing nanghang abang ke alangtum patta number dak kam number kaprek la. Dak kam kaprek la di. Non la. Itu abang ke 123, 126 halatum abang ke 11 number. Chemalai di. Tangte nanglitum reng pulote labangso la kisi ke beso atum aphan komat abang phulo, komat amondol si latum aphan longle patta bonai. La abang ke non latum ke kali bon 2010 11 alongsi kipi. Laso patta. Lake non la alanglitum ke non dobom atum ke kali. La non kedobom mondol atum ke kali. Kali. Chiruphora, dui kotha, 15 losa. Nangtum meyadi patta. Meyadi patta do. Council order do. Tara nanglitum alongle dumhet ladak LP school do lake, nanglitum tong Oh, kedonate nelitum si piveklo lake. Asar atum along ta non mate allotment ta do. Ke donate lo. Oh, donate pidetlo. Dan dokhai si. Sia sabut mata dokoklo, akhi mata dokoklo la school pensi. Ako ta teacher atum anta he, ne lokhai pensi chingki pensi, alongle hanglo, alanglitum si la. Halaso ne 90 aphrang ke alanglitum si mane khajona ta pipilo. Non abang neli si chipibomlo he. Non ta neli chipitang ta 2026 anta chipitanglo. Nangli rong abang ke? Neli lo. Nangli rong ke? Neli rong ke Diphu. Diphu. Oh. Te longle amen ke komat abang si dolo ta? Longle amen ke hemsor ke non ke avelo chevaijuilo. Acha, acha. Neli lokhai ta chevaijuilo. Non pinso osomar banghini dolang labang ke, akleng abang ke 14 bosor, akibi abang ke 9 bosor. Amen nangthan ikji ma? Amen abang akleng abang ke Haji Teron. Kali nangli hemsor. Kali nangli hemsor. Alongle. Hemsor amen abang ke la patta amen abang ke Tulesor Teron. Tulesor Teron. Oh, lasonsi nangpulo. Lake nanglitum si hako pen ta record ave majok pen ta pi longle jor longle. Ako nanglitum si patara do pon nanglitum lo. Pusi nangson-jai vet lo mondol atum abang ke SK atum ke. Non amat ke. Non amat ke. Do latum chikim hur hur ja ke dak lo ta don thom ni don pini dokoklo mati. La, anu la don ni bak dokoklo ke don pho don throk bak dokoklo. Daldali Monsing Timung Community Hall along Mann Ki Baat ajaimek kedengpon. 19 Dhansiri constituency keparlo Daldali Monsing Timung Community Hall along Mann Ki Baat ajaimek kepamanpon along mei chepahemphupon Daldali Garo Bosti LP School along PS amaiphu Rajen Timung, chunbang Rajen Terang lapen klemrapet lapen ahin ahin pen kevang Rongphli voters atum chetongdun lapen bangso a-polling station along bang 651 aphai do lapen Mann Ki Baat lapen Orunodoi 3.0 Assam Chief Minister pen kepanong pipon letter sitame pipajirpon. Halapu PS amaiphu pen kapachinipon ateng nelitum aphrang phrang prekjam prekjam asorkar vanglo sitame lapuson keduk kelak arat hemi jangre atum aphan kerap thekpon longle lang bonsitame non kacharibom BJP asorkar kecharipon kemesen ajok ason ason kerap nangkipipon thek apot suri suri akero Central Government, State Government lapen KAAC along Team Karbi Anglong atum aphan sitame kachoro lapen ning kangsam alamthe pipajirpon. Tangte angton alam kachiniji aphan alanglitum alamthe penle angton pen arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Dak nelitum 125 episode la Mann Ki Baat chiklo jonvang last Sunday ahut labangso kepadodo isi PS along, nelitum PS abangke pini Dololi Garo Bosti English LP School along labangso PS pen pini labangso a-program nelitum dengponlo, 125 episode. Lasi labangso along nelitum pini 3.0 aputhak hala Orunodoi labangso beneficiaries atum aphan Chief Minister pen nangkepale Orunodoi a-beneficiaries atum aphan laso achithi pini nelitum ronponlo. Lapen ladak mesen sen kachingthur amo non sorkar atum pen scheme so-arlo aphan pusitame, rong keduk arat aphan pusitame labangso kevangjilang along ansose scheme kemesen sen sitame ke-launch tang dolo lapen labangso ke-launch pen ale kecho-en aphan lahai awareness aputhak lahai kachini kepachini paklar dak pen aphan sitame nelitum ladak mei keta doponlo. pen executive meeting an doponlo. Lasi pini ning arongpiklo, ilitum labangso asorkar ongdung keduk akera, keduk kelak arat aphan sitame, Orunodoi asonson akerap sitame kipi pachetangji aphansi alangtum kabor-i. Lasi laso along pini nelitum ongdung arat aphan, nimarli atum aphan sitame nelitum labangso Orunodoi achithi ronponlonglo. Lasi chithi along tokdaklo, labangso achithi ateng pen abangke, nangkelelo pulotangte labangke Orunodoi atangka jangpo, non kevangjilang 17 arni pensi. Lasi sorkar aphan sitame choro parpiklo, pen alangtum aphan sitame ning pathelo, je alanglitum sitame, non labangso kecharibom kemesen ke, sorkar along alanglitum na arjabun thiplo pulotangte alangtum ansose, akerap sitame kevangjilang along ansose longlang pu ningthesi. Lasi, choro parpiklo sorkar aphan sitame lapuson ansose scheme dengponthupo pusi pen dengbomlang pusi nelitum sitame party along, ese worker hisap klemunbom sitame, ningthe parpiklo labangso sorkar aphan. Lasi pini, labangso episode 125 kachetong arni along nelitum ongdung amuluk chetong do ladak. Labangso mesen pensi program pachunponlo. Lasi nangtum media korte atum aphan sitame choro parpiklo. Labangso apor nangtum nangchetong pen laso, lam chethan chimumlong apot. Lasi lamthe neli la-an thansi tonkok. Nelitum dak abangke arong abangke Rongphli, kechengsi Deso Rongphli arong, Monsing Timung arong, lapen, Dololi Forest Gaon, lapen Basupahar Kharia Gaon. Pangrumpet pen, aphai ko-an voter list lo dak? Voters ke nelitum ke non suliboi abangke, 754 voters do. Choro, choro iklo. Secretary President aphan sitame chorolo. Laso sorkar, BJP sorkar nangkehahon pen ke netum sitame Orunodoi sitame netum achiklo jonrang longponlo. Lapen kevan ahemso sitame netum longponlo. Lasi non kevangji asor, iphrang sitame ladak nelitum kaike sitame laso sorkar alongsi arjapdun thipji aphansi, kadokave sitame nelitum ning chepathelo, alanglitum sitame nangkejapon mesen, sorkar nangkejapon mesen ajoksi nelitum ko-an keduk kelak atum aphan pusitame nanglangpon longlo. Lasi dak nelitum Ingti Karasing Saduma aphan sitame nelitum dak longlo. এইটো মই ভালে পাইছোঁ, ইমান দিন পিছতে অৰুণোদয়ৰ একটা ফৰম পাইছোঁ। পোৱা নাই আগতে, এতিয়া পাইছোঁ। মোৰ মনটো খুব খুচি লাগিছে আৰু চৰকাৰৰ বাবতে মই খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ। ইমানটোতে নমস্কাৰ। KKCA mahang kethek arni katalon ponji aphan kachesik lapen krungsai amei kepaman ponji aphan kachesik pon. KKCA Tiripi lapen KKCA havar amei do-an angbong KKCA amahang kethek arni katalon ponji aphan arsikjit krungsai amei kepado pon. Labangso amei along Mena Karbi anim rokom chethan chepare pon pen pirthe adang along kirik kesang dunji aputhaksi lamthe chethan pon lapen non an arta ningkan throksi an nangplengsi non nangkeleji Chiti achiklo niphai 16 arni KKCA amahang kethek arni katalon ponji aphan Diphu rongsopi alongsi adim jongponlo mate hotpon tanglo. Kedamtang apor an sitame Mena Karbi anim kacheraikomji apharman pensi sai amo klempon bomlo. Lapen Karbi akhei kangthim aron kepangchoji aphansi KKCA amahang kepathek puta KKCA ameiphu Dhonsing Teron mate Teron Pongsi lapen KKCA akongchunbang Wilson Tisso pen lamthe chepaklang pon. Lapen pining aningkan KKCA amahang kethek arni katalon pon along kurusar suri armu chetongji pusi lamthe chepaklang pon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphisi aniphai lo, lasi non pai pai de Chiti, Chiti 16 lake kuru arni pusi itum hok ponpo, athema kurusar amei, keseng arni lo, lasi pini kachepha kadokave dak havar atum pen ta chepha ponlo. Pen kachetong an havar chetonglo, kachetongdun thekthe ahavar ta do-olang. Alanglitum aphan ta ako puthot phathupo. Lasi nelitum kachingvai abangke la non Kurwar arni along me-et mesen pen kapachunji aphan lapen ako kachingvaiji aphan lapen armu kachetongji aphan itum karkli kaphejo anim kachinghon thekthedet kopi apot ma lapen armu ke dopiklo sitame itum kachetong thekthedet kopi apot ma, lahai hu alam kachethan ponji aphansi itum la non 16 September mate Chiti 16 abangke kachetongji arni lo, lake Kurwar arni pusi irponpo ba irponlo. Lasi pini pherangke abitung atum aphan choningri ke lapulo, nanglitum ta anso chepachetak ponji aphan nanglitum aphan ta pachini ponlo. Lasi neli ahin pen kaningjeji abangke pini kachingvai pon abangke non Chiti 16 kapachunji alamthe si nelitum kadokave chingvai ponlo. Havar atum kosonsi keklem ponji ma, kacherung kacherek thek pen itum labangso amei kapachun ponji ma, lapen ako itum kethe keding atum aphan, kumar aphansi chopha ponji ma, lahai hu alam ta non chethan pon kapangcheng lang. Sita nelitum non abang jongam un-elang. Sitame arni abangke 16 Chiti abangke lake ahokpet lo. Lasi pini nelitum ladak pherangke atum aphan kachopha alamthe binong ta lalo. Lasi neli mei pho ahin pen kipuji ke la-an vetlo. Te havar atum pini nangchetongdun an ahavar atum abang ta methang methang la 16, 16 Chiti achik arni nangkedun pen armu kevan thekji aphan mate kedo kedam gari motor kadokave koson pensi itum keklem pensi kachetongji ma. Lasi ahokpet kachinidam ke rong itum karkli kaphejo atum dopiklo, dopiklang, athema itum council pen nangpangrum ta itum chetheklonglo, dak hadak aron barim pu kachingrum along sitame karkli kaphejo angchelo aron barim pulo tangte. Pen haladak kaprek kaprek nangchingrumdun ta do hadak ke. Ta non KKCA along abangke lake akaprek atum ta nangpadun nangte thuapi ta itum dak ke ahok-et karkli kaphejo atum det kachetongji abangke chetong pame nang pusi pini pen sitame nelitum, neli mei pho ahin pen sitame choningrilo kadokave karkli kaphejo arat sarpi sarpo osomar kebi kethe kadokave la 16 arni nangkedunpetji aphan. Lasi pini nelitum chingvai pon kechenglo, lapen ako mo arui adak abangke nelitum reception mate ladak atirikam amei ta seng ponpo. Lasi kadokave pini kapachetak pon ke pherangke atum abangke chophalo. Lasi kadokave alam kap kenethuji abangke itum kongchun abang do, alangli pensi lamthe abang than pon thupo, neli abangke lapu-an pachinisi lamthe ington panglo. Kardom. Kardom. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA, amahang pathekdet pen ningkanbang ta nelitum methang Karbi nim rokom jutang saphong do-an kapangcho ponji aphan nelitum sai amo ningkan pen ningkan nelitum nangdengbomlo. Kechengsi nelitum lake KKCA amahang kethek arni. La pulo tangte Chiti achik aron kachinghon asaphong kedo-an adon mekar atum aphan kapachini bai lapu helo. Methang hemangtar rirangtar, methang biri arnam bithung arnam, arbung arphe arnam pu chematha pen bangso Kurusar arni abangke nihang nijang nirep nitur, Kuta Rongkhang Amri Chinthong, pirthe adang konama karkli kaphejo arat kedo-an abangke Diphu rongsopi along nelitum dak Diphu rongsopi alongsi nelitum adim aklong hot ponlo. Lasi labangso nelitum amaiphu akongchun abang atum pen sitame pini nelitum lam chepachoilo. Nelitum kachesik dolo, Kurusar atum pen methang methang bong chin chevanrep pen methang pe ri hadak pen nangchesele than ape, lapen choi genji kelok, lapen poho ke-er, lapen methang jambili chevan, mate jarong chevan pen sakhi huidi mate la horbong kachevanrepji aphan sitame pini cheparai ponlo, lapen laso athaksi nelitum kacheparai atengsi Karbi nahok apirthe ta ledun thekthedetlo. Lasi laso kepeledun thekji aphan lapen itum methang Karbi adhormo ke aron ke lapu helo pu laso kachethan unji aphansi nelitum labangso Chiti niphai 16 arni abangke nelitum chesik ponlo. Thekser Lamasar, Kurusar, lapen anpar sitame Lodep Kakre, Bamon Kuru atum pen chenglok, penang an thek muchot ri muchot atum pensi Arnam asap aphong abangke nangpathan ponpo. Koson pensi Karbi akhei atum nangkeplang ma, thap keplang kopi aphanlo kipudam, mate bong keplang kosonlo, Hemphu keplang koson, Karbi keplang koson, lapen mosora kehir koson. Lason thaksi Dorduli Havar Amei, KKCA, Rongagora, mate Arnam Langpi anatlo, hapu pen sitame Havar Amei nangchetonglo. Lason thaksi KKCA Lumbajong Havar Amei, KKCA Manja Havar Amei, KKCA Langpher Havar Amei, lasonsi penang an nelitum 174 an nelitum kesengtang ahavar atum an president secretary aphan nelitum chephasi chingvaisi, nane adim peke inut nangchetonglo, nane peke banghini lo, nelitum dak havar chetongpetsi nelitum adonbang arap bang aphan si chak longbomlo, arklidun longbomlo pote prapjin pen KKCA havar kona havar si nangli hadak kachipuridun ma, mate kona havar ahima si nangli kedodun ma, hadak dam pen KKCA Havar Amei atum chihumri dam pen nangli methang kurusar a-list abang hadak chethondam iknon, nelitum pen pindeng sumpot la kurusar kachingthang ape ri abangke nelitum pen piponpo. Lasi labang peder depin pen penap penap pen ke Lumbajong ke Rongbong Tisso arong lo, lapen Disama Nongtu Havar Amei hadak ta isi KKCA do-etlo, center tin sitame hadak do-etlo. Lasonsi havar tin Dorduli pusitame Dikrong Havar Amei dolo, Dorduli Havar Amei dolo. Lasonsi Salobar, Langhin, Jaipong, Phuloni, mate Langhin angkang along punon, Parokhowa punon, Dengaon pusitame hadak Dengaon KKCA Havar Amei dolo. Si lahai along nangtum humridun ra, la kurusar along membership kavedun atum dolang pulotangte chethan chethan pen nangtum hadak list tia chiklo. Lasi halaso pen nangsengbomsi nelitum Bongchin Arnam ta name nangpubom vangbomlo. Lasonsi nelitum Rurang Sena karcho sitame aningkanvang nelitum nang-archobomlo. Pen lason thaksi si la non methang kurusar arni sitame, nelitum kurusar arni tame pu aningkan isi seksek nangtalonbom. Penang abangke prekjek kecho-un ta thang akatora nelitum pen pipe, nelitum pen masi havar pensi chepador. Mane ke stanglin phokep, mane ke pene han sitame alu, pherui athe, ingti pusitame, birik pusitame dak havar atum pensi nelitum chepador-etlo, bang 10,000 kecho-i aphan abangke nelitum havar pensi chepador. Halahai kachinine sitame havar atum along chihumridun pen nangkedunpetji mena. Durga Puja neke langdun un, festival neke mena pensi kedun tangte apot itum kar. KSA Hamren District Committee pen West Karbi Anglong ADC arideng pinpur alo pajirdam. Kedamtang Paipai achiklo niphai 29 arni, 2025 arni, KSA Hamren District Committee atum DC West Karbi Anglong arideng pinpur alo pajirdam. Pinpur alo along kejongpon ke lapu henlo. Prapjin pen Block Mission Coordinator BMC Socheng Education Block asai hem puthot Jirikindeng along pachedo thulong nangji. Athema labangso asai hem Kheroni along padokok ajok officer atum Socheng Education Block angkang school do-an along tongsekot pen humri damlongledet ajok teachers atum asai kacheklem pang-arveng titi. Laso ajok student atum deprived etlo. Labangso BMC asai hem binong lake Jirikindeng alongsi do. 2005 aningkan Karbi Dimasa Communal Clash kedokok ajok alomso aphan Kheroni along chepachongsi sai cheklemponlo. Laso ahut BMC asai hem Jirikindeng along ke Assam Police Battalion APBN atumsi dolo. Ron jutdet aphi anta APBN atumsi cherai klemlo. Labangso BMC asai hem Jirikindeng along puthot kepachedo thulong nangji akenangsot ke lapu henlo. Socheng Education Block angkang thepik lapen ke Jirikindeng henlo angbongthot. Jongsi angbongthot chedo thulote alanglitum jurisdiction along school kedo-an aphan ta kelangpon pachethang longpo. Non amat ke alanglitum keklem kedam katora dokoklo. Lasi KSA Hamren District Committee Secretary Rensing Terang lapen ari sangho atum DC arideng pinpur alo pajirdamlo. Lapen ke prapjin pen APBN atum aphan pacheterek nangji pusi jongpon theplo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum Jirikindeng along neli pen chenglok ladak KSA along klem ajirpo atum pen chipinkhat pensi pini ladak Hamren DC office along, DC arideng nelitum pinpur alo kipi nangpajirlo. Labangso pinpur alo kipi kapajir nangkok labangso aphuthak abangke je ajirling klui pen Jirikindeng along Socheng Education Block Office dolo. Setame 2005 hala Karbi Dimasa labangso aron ahut, halaso aron ahut laso Education Block a-staff atum Kheroni Chariali along cheterek juilo. Lapen det setame pini an setame halaso a-office non an setame labangso Education Block a-staff atum chevangvedetlo. Athe laso office along abangke battalion atum dokok, atum cheraipidet ajoinesi alangtum setame vang thekthedetlo, kevangpo pulo setame vang thekthedetlo. Lasi nelitum pini KSA neli District Committee a-secretary pen jap pensi labangso Education Block, Socheng Education Block a-office battalion atum pachoterekji aphansi nelitum DC along memorandum mate pinpur alo nangpajirlo. Lapen ke labangso Socheng Education Block a-staff atum ladak Jirikindeng amena asai hem along kachidodet ajoine Jirikindeng ahavar mate la Jirikindeng angkang along lower primary school la ko-an lone dak 60-70 a-school do setame lahai school setame non abangke la alanglitum la Socheng Education Block a-staff atum kachidodet ajoine haladak ahavar along a-teacher atum setame alanglitum aron ateng pen mate alangtum a-duty abang cheklem pamemedet asonsi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke haladak ahavar setame thekdam longlo. Laso ajoinesi nelitum pini tongsekot pen dak DC along memorandum kipi aphan vang nangkoklo.